37 xyoo dlhau lug, Vaajtswv txuj moo zoo nrov huv xuv tooj cua, Vaajtswv lub suab txhab tawm nrig sua, moog rua txhua tsev Moob Viaj Nam ua rua suav dlawg txhaj nov txuj moo zoo txhij txhua. Vim xib fwb Vaam Txoov Lis teg num tshaaj txuj moo zoo tawm xuv tooj cua, Vaajtswv kev hlub txhaj rub Moob Viaj Nam tawm ntawm txuj kev coj dlaab teev qhua. Suav dlawg txhaj sib sau lug ua Vaajtswv cov miv nyuas lub neej tshab, txhua tsev Moob Viaj Nam txhaj pib dlua. Lub xyaa hli tim 11 rua 13 2024, cov Moob Viaj Nam ntseeg Vaajtswv Yexus kws tawm moog nyob txawv teb chaws npaaj sib sau rua ntawm Friendship Church huv Bangkok teb chaws Thaib, yog koob tsheej Vaajtswv kev hlub ncu txug Vaajtswv le txaj ntsig. Tuaj has lug txhawb qhuas Vaajtswv teg num rua Moob Viaj Nam huv 30 xyaa lub xyoo, yog cov xib fwb Moob Viaj Nam kws tuav teg num tsim tsaa koob tsheej Vaajtswv kev hlub, cov thawj neeg huv xuv tooj cua FEBC, nam xib fwb Vaam Txoov, hab coob leej tuab neeg yuav tuaj qheb koob tsheej Vaajtswv kev hlub. Ntxiv ntawd muaj cov xib fwb coj lug koob moov tuaj qha txhawb, hab cov tub ntxhais coj suab paaj seev coj suav dlawg txhawb qhuas Vaajtswv. Ncu ntsoov tuaj koom koob tsheej Vaajtswv kev hlub 30 xyaa lub xyoo, Vaajtswv hu Moob Viaj Nam lug ntseeg Vaajtswv. Yog xaav paub ntau dlua nuav, ntsib huv Facebook thaam nrug Vaam Hawj Xyooj, tug thawj neeg tswj teg num Vaajtswv kev hlub.